sem Drottinn hefur gjört. Í Filippibréfinu 4:4 hvetur Páll postuli okkur að vera ávallt glöð í Guði. Tökum því ákvörðun í dag og verum glöð í honum. Jesús segir að ekki sé til meiri kærleikur en að leggja líf sitt í sölurnar fyrir náunga. Tökum því Jesú til fyrirmyndar og iðkum það iðulega að vera góð við hvort annað. Nú eru 60 sekúndur í samkomu og við hvetjum alla til að nýta tímann og deila samkomunni áfram. Einhver þarna úti þarf á uppörvun og hvatningu að halda í dag. Svo við viljum hvetja þig til að vera blessun fyrir aðra. Drottinn blessi þig. Velkomin að samkomu. Við ætlum að lofa Guð í dag. Má ég heyra amen? Konung sem sigurinn var,
sem þú segir mér. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Þín nálægð sem opnar dyr. Svo kom nú Guð sem aldrei fyrr. Á hverjum tíma þá nægir náðin þín, og ég því trúi að framtíðin mín. Þinn kross vonin, hið æðra mín sýn, og í þér, Jesús, öll framtíðin mín. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr, Jesús. Og þín nálægð sem opnar dyr. Svo kom nú Guð sem aldrei fyrr. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Það gildir enn. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Kom til Jesus. Kom til Jesus. Halleluja. Ég lofa því, Jesus, ef þú ert að gangi gegnum erfiðleika, þá er svo gott að bara setja augun á Jesú og syngja út. Ég veit að sigurinn kemur. Horfa á hann og lofa hann sem aldrei fyrr og kalla: Kom til Jesus, kom til Jesus.
Jesus. Drottinn bara, við komum fram fyrir þig í dag og ég þakka þig fyrir það, Drottinn minn, að þín lofur standa. Það skiptir engu máli hvað í kringum okkur, hvort að við sem í brotsjó eða hvort að það sól og blíða, þú ert þar, Drottinn Jesus. Og gefðu okkur ná, Drottinn, í dag að setja einmitt augun á þig. Ekki á hafið sem í kringum okkur, sem jafnvel að fara upp allt og yfir allt, Drottinn minn, heldur þig. Því að þú sá sem að getur stoppa storminn. Þú sá sem heldur öllu uppi með krafti handar þinnar. Og ef við mættum bara, Drottinn minn, taka ákvörðun með þér í dag, að horfa á þig í staðinn fyrir okkar kringumstæður. Halleluja, mér langar sérstaklega að biðja fyrir þeim sem að gangi gegnum erfiðleika í dag. Og vinir, það bara fullt af fólki að gangi gegnum erfiðleika. Ég bið, Drottinn, að þú komir með mildi þín og miskunn inn í líf hvers og eins. Og Drottinn, að þinn vegur, Drottinn, mættu opinberast okkur. Og við mættum ekki bara sjá veginn, að við mættum ganga veginn. Halleluja, ég átta því sem að þú vilt gera. Og ég lofa þig og ég tigna þig í Jesú nafni. Og allir liðinni sagði. Amen. Mér svo hugleiki í dag, vinir, hvað við erum blessuð. Ég svo þakklátt fyrir ykkur, þið eru mín fjölskylda. Og það svo gott að tilheyra fjölskyldu Guðs þegar við erum að fara í gegnum storma lífsins. Og jafnvel þótt að við sem að fara fram og fara í eitthvað svona samkomubann eða takmarkanir, þá vitið það að við erum hér, pössum upp á hvert annað, pössum að halda tengslum með því að hafa samband á Facebook og því að það eru margir að gangi gegnum erfiðleika, vinir. Og við erum kirkja Guðs elskar, hún elskar og hún tekur þátt í lífum fólks í kringum sig. Má ég heyra amen. Þannig að við ætlum að lofa Guð í dag og það svo sannarlega búið að setja tónin hér í dag, kraftaverkið á leiðinni. Og nú bara spurning fyrir okkur að opna hjart okkur að taka við kraftaverkinu sem að Guð fyrir okkur. Má ég heyra amen. Amen, höldum áfram í lofgjörð. You are here, moving in our midst.
promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every life. I worship you, I worship you. You are here, mending every heart. I worship you, I worship you. You are here, meeting every need. I worship you, I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
blessi og verndi lít Guðs lýsi á þig og hann veiti þér náð á sjónum upplifti og gefi frið. Sjónum upplifti og gefi frið. Sjónum upplifti og gefi frið. Tökum á móti því sem hann hefur fyrir okkur í dag. Halleluja. Megi svölvild vera með þér hverri kynslóð fram að kynslóð, þínu fólki, þínum börnum, þeirra börnum og þeirra börnum. Megi svölvild vera með þér hverri kynslóð fram að kynslóð, þínu fólki, þínum börnum, þeirra börnum og þeirra börnum. Megi svölvild vera með þér hverri kynslóð fram að kynslóð, þínu fólki, þínum börnum, þeirra börnum og þeirra börnum. Megi svölvild vera með þér hverri kynslóð Fram að kynslóð, þínu fólki, þínum börnum, þeirra börnum, þeirra börnum. Megins nálægð vera með þér, þér á baki og við hlið þér, allt í kringum, vinna með þér. Hann er með þér, hann er með þér. Snemma morgun, seinna kvöldi, þú kemur, þegar ferðu, svo grætur, þegar gleðstu. Hann er styður, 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 hann er styður. Amen.
kynslóð, þínu fólki, þínum börnum, þeirra börnum og þeirra börnum, megast nálægt, vera með þér, vera baki og við hlið þér, allt í kringum, vinna með þér, hann með þér, snemma morgni, seint að kveldi, þú kemur, þegar ferður, þú grætur, þegar gleðstu, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður. Halleluja. Loven vi Jesus. Take a moment. Halleluja. Syng med mig. Megast velvild, vera með þér, verða kynslóð, fram að kynslóð, þínu fólki, Þínum börnum, þeirra börnum og þeirra börnum, megast nálægt, vera með þér, vera baki og við hlið þér, allt í kringum, vinna með þér, hann með þér, snemma morgun, seint að kveldi, þú kemur, þegar ferður, þú grætur, þegar gleðstu, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður, hann styður. Eigum við að ræða þetta eitthvað? Halleluja! Dýrsi Guði. Og ef þið voruð ekki viss, þá er alveg sama hvort þú grætur eða gleðstu, hann er með þér. Þvílík skilaboð. Og það er það sem að Drottinn vill segja við mig í dag og við þá sem er að horfa, við ykkur sem er í salnum. Vitið að hann er með þér. Við þurfum ekki að óttast eldraunina sem yfir okkur kemur því hann er með. Halleluja, má ég heyra amen. Dýrsi Guð, er ekki Guð góður þrátt fyrir allt, þrátt fyrir COVID? Nákvæmlega, hann er nefnilega dásamlegur. En við ætlum að taka fórn og áður en við gerum það, samskott, við ætlum að taka samskott. Vá. 13 árin síðan, þá er ég ennþá að ruglast á þessu. En áður en við gerum það, að þá höfum við ótrúlega mikilvæga tilkynningu fram að færa. Halldór minn, ef þú myndir kannski koma og joina mig. En við erum búin að fá nýjan tónlistarstjóra í kirkjuna. Yes. Og það er engin annar en snillingurinn. Nei, ekki Halldór. Þið voru líka bara, er Halldór nýtt? Það er hann Rafn Hlíðqvist. Og við erum svo lukkuleg með hann. Og þið sem að þekkið, þið vitið að hann er algjör snillingur. Og ég er svo sannfær það að við erum að stíga inn í nýja tíð. Við erum bara að stíga inn í nýja tíð. En gleymum því ekki að þegar við erum að stíga inn í nýja tíð, þá hreinsar Guð vinmiðin. Það er oft hreinsun. Það er oft óþægilegir hlutir sem fara úr líf okkar til hvers? Til þess að við getum borið meiri ávöxt. Ekki sagt. Hann hreinsa vínviðin til þess að hann beri meiri ávöxt. Og ég held að allir hér inni hafi upplifað einhvers konar sniðlun eða hreinsun í lífi sínu þetta árið. En ég trúi því að það er einmitt undanfarið þess að við berum meiri ávöxt.
Og við erum gengin inn í tímabil, ég bara finn það í anda mínum, við erum sammála það, að þetta byrjunin á okkur stórkostlegu. Ég veit að það COVID og alls konar óvissa í andrúmsloftinu, en Guð hinn sami og Guð veit hvað hann að gera. Þannig að mér langar til þess að biðja Rafn, og ég veit að þetta var kannski ekki planað akkurat núna, mér fannst þetta að gerast akkurat núna. Mér langar til þess að biðja Rafn að koma hérna niður, ég ætla að setja mig grímu, Halldór með grímu og ég vil biðja ykkur öllum að rísa á fætur með mér. Það nú líka þannig að þegar fólk fer inn í eitthvað svona þjónustu, þá oft komið í gegn fólki. Andlegt, þetta andleg þjónusta. Við verðum með grímu þannig að þú ert, já. Við líka tekið bara svona fjárbæn. Fjárbæn. Það allt til núna. Vá, það allt til núna eftir COVID. En mér langar til þess að við biðjum, og ekki bara við, ég vil biðja alla hér inni og þeir sem eru að horfa, að við biðjum einnig og við tegjum fram hendur okkar og við biðjum blessun yfir líf hans. Drottinn, ég þakka þér fyrir hann Rabba. Drottinn, ég þakka þér fyrir að þú hefur ákvarðað og þú, Drottinn minn Jesús, ert með plan, þú ert með magna plan. Og ég bið fyrir Rabba og ég þakka fyrir smörninguna sem að þú ert með yfir lífið hans, Drottinn. Og ekki bara, við erum byrjuð að finna Drottinn, en við erum bara búin að fá smjörþjefin. Ég veit það, Drottinn. Og ég þakka þér fyrir, Drottinn, að þú hefur stórkostlega áætlun fyrir hans líf, fyrir hans framtíð, fyrir tónlistarstarfi í Smára kirkju, fyrir kirkjunni í Smára kirkjuna, Drottinn. Og ég bið, Drottinn, að leysa, Drottinn, úr læðingi þá blessun, þá áætlun sem að þú hefur fyrir hann, fyrir konun hans, fyrir fjölskyldun hans. Og Drottinn, ég bið að vaka og senda englavend alls þar í kringum hann, Drottinn. Og við ætlum að vera duglega, halda upp í höndum hans, blessa hann áfram, hvetja hann áfram. Og Drottinn, við væntum stórkostleira hluta, Drottinn, því að þú ert með, fyrst og síðast. Þú ert með. Og Drottinn, ég blessa Drottinn þessa stöðu. Drottinn, ég blessa hann í þessari stöðu. Og við biðjum í Jesú nafni. Í Jesú nafni. Halldór, viltu segja eitthvað? Rabbi, það sérstök smurning og kraftur heilags anda. Heilagum anda úttelt yfir lífið þitt á alveg sérstakan hátt enn á ný til að takast á þetta verkefni. Og leið og þínir hæfileikar sem Guð gefur og þú hefur þroskað með þér eru stórkostlegir. Þá segir Drottinn, treyst ekki aðeins á hæfileikana. Treyst á mig og anda minn sem í þér býr. Og frá þér mér streyma læki lifandis vatns í magni og krafti eins og þú hefur aldrei séð áður. Og ég mun gefa þér nýjan hljóm. Ég mun gefa þér nýjan hljóm sem ekki hefur heyrst fyrr, hvort ég frá þér eða öðrum. Nýr hljómur mun streyma frá þér fyrir anda minn, segir Drottinn. Amen. Má ég heyra amen. Við erum svo spennt fyrir þessu. Ég bara með kýtl í maganum yfir þessu. Fyrild, viltu segja eitthvað, Rabbi minn? Nei, hann góður. Mér grunar það. En við ætlum þess að taka samskot. Þetta var svona smá. Og vitið það líka svo dásamlegt að fá að gefa. Ég er þakklátt að fá að gefa í hús Drottins. Og já, þannig að við ætlum bara í Jesú nafni, bara blessi ykkur eitt og sérkvæmt. Og ef að þú ert að horfa og vilt gefa, að þá eru upplýsingar á skjánum sem að birtast þér og þú getur lagt inn á þennan reikning. Drottinn blessi alla þá sem gefa í Jesú nafni. Presence of my enemies, I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody.
comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar from the ashes. Hope will arise. Death is defeated. The King is alive. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Fear you lost your hold on me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder, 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 sing a little louder. sing a little louder, In the presence of my enemy, sing a little louder, louder than the unbelief. sing a little louder, My weapon is my melody. sing a little louder, Heaven comes sing a to little fight louder, for me. sing a little louder, In the presence of my enemy, sing a little louder, louder than the unbelief. sing a little louder, My weapon is my melody. sing a little louder, Heaven comes to fight for me. sing a little louder. I'm gonna sing In the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. Amen, amen. Og þegar við segjum halleluja þá erum við að segja lofsið þér. Drottin í öllum kringustæðin lofsið þér. Vá, hvað það var mögnu lofgjör hér í dag. Ég er algjörlega
Ég er ótrúlega út úr blessuð. Takk, Jesús. Amen. Hvernig var aðeins að rísa á fætur og svona aðeins hreyfa okkur pínu lítið. Guð góður. Mér langaði að segja ykkur frá því að í gær að þá gerðist sá hræðilegu atburður að hún Kristín frænka, litla frænka mín, lést. Og þetta mikið áfall, persónlegt áfall fyrir mig. Hún var meira en bara litla frænka mín, hún var svona nánast eins og hálfgerð barnið mitt eiginlega. Þannig að ég var fyrir miklu áfalli, en það breytir ekki því að Guð alltaf góður. Og ég veit að hún hjá honum. Hún búin að glíma við mikla erfiðleika í langan tíma, mikil veikindi. Búin að greindist með MS fyrir tölvört mörgum árin síðan og þetta var eitt mest aggressiv MS sem hafði verið bara greint hér á landi og hjartað hennar, hún var komið sýkingu líka fyrir þó nokkru síðan og bara of mikið álag á líkamann, hún lést í gær 38 ára gömul. Þannig að mér langar til að biðja ykkur að biðja fyrir aðstandendum. Og lagið sagði áðan, hann með þér. Þegar þú grætur, þegar þú gleðst og vitið það svo mikið lán að geta halla sér í faðm Drottins þegar manni líður ekki vel. Og ég hef gert alveg frá því í gær, ég er búin að gráta alveg óhemju mikið og ég fekk Halldór til þess að tala hér í dag. Ég hreinlega bara treysti mér ekki til þess að predika í dag, ég ætla bara að leyfa mér aðeins að jafna mig. Ég vona að þið fyrirgefið það. En mér langar til þess að biðja ykkur að rísa á fætur og biðja fyrir öllum sem eru að þjást, sem eru í sorg, biðja fyrir aðstandendum, biðja fyrir öllum sem eigum sárt að binda, fjölskyldunina Kristínu, alla, stórfjölskyldan hennar er erlendis, bæði pappin og mamma og ég er búin að vera með þau á línunni núna bæði í gær og í dag og bara ótrúlega mikill harmur. Ótrúlega og við sem þekkjum Kristínu vitum og þetta var gæðablóð, yndisleg kona á allan hátt, fekk erfið spil á hendi og það endaði svona, en hún á betri stað sem betur fer en við biðjum. Drottinn, ég bara kem fram fyrir þig. Ég þakka þér fyrir Drottinn minn að þú ert okkar huggari. Við erum ekki að leita í eitthvað annað eða deyfa okkur með ykkur öðru. Við leitum til þín. Þú ert uppsprett okkar. Og ég þakka þér fyrir Drottinn að þú gefur og þú tekur. Lofa sér nafn þitt. Og Drottinn, ég bið fyrir fjölskyldunni sem að syrgir. Ég bið fyrir einstaklingum hér sem að þekktu Kristínu vel. Ég bið að koma Drottinn með huggun og styrkun í líf þeirra allra. Og ég veit að það er ekki bara fólk sem að syrgja Kristínu, það svo margir sem að syrgja kannski líf sem að það bjóst við að vera að lifa núna. Drottinn hefur upplifað einhvers konar missi, hvort sem að það varðar atvinnu eða heilsufarslega eða hvað sem er. Drottinn, ég bið að koma inn í aðstæður hjá þessu fólki. Og ég hef fundið það svo oft, Drottinn minn, hvernig þú hefur reist mig við á ný, Drottinn. Þessi upprisu kraftur þinn okkur aðgengilegur í dag, Drottinn. Þess vegna leitum við ekki út fyrir, við leitum til þín, Drottinn. Því að þú stærri, þú meiri, Drottinn, og þú heldur okkur öllum uppi. Og við gefum þér alla dýrð og mér langar líka að biðja fyrir Halldóri þegar hann talar þitt orð hér í dag. Gefðu honum orð að mæla og gefðu okkur náð til að taka við því með opnu hjarta. Með opnum huga, Drottinn, og það beri ríkulegan ávöxt. Og við byggjum í Jesú nafni og allir liðinu sæði. Halldór minn, gjörðu svo vel. Sæl veriði, bæði þið sem eru í salnum og þið sem eru heima eða annars þar að horfa eða hlusta. Og hérðan viljum við senda áframhaldandi frá okkur öllum, veit ég,
Samúðar kveðjur til fjölskyldunar Kristínar og biðjum Guð að varðveita og blessa og veita huggun sem aðeins hann og aðeins eins og hann getur veitt. Guð blessi ykkur öll og varðveiti. Þetta getur verið erfitt og þegar Sibba minntist á að hvort ég geti kannski bara stigið inn núna, þá var það sjálfsögðu bara ekkert mál standa með þeim á þann háttinn líka. Við höfum verið, og ég veit ekki hvort ég hef tekið eftir, ef þið hafa verið að hlusta hérna á samkomunar okkar undanfarið og tala ekki biblíulestrana á miðvikudögum líka, þá höfum verið aðeins að svona skoða tilbaka og skoða hvað það, hvaða kraftur var það í frumkirkjunum fyrstu 300 árin sem að veitti þeim þennan kærleik og þennan kraft til að umbreyta heiminum. Og það er svolítið gaman að því, ef þið hafi fylgst með strákonum, þegar ég segi strákonum, þá er alveg hugsa pastorna sem að kenna niður í Fíladelfíu, að því Helgi hefur verið að tala þetta líka og þeir báðir reyndar, Aron og Helgi, og hvað getum við lært af frumkirkjunni? Hvað getum við lært af því? Hvað þýðir að vera kristinn? Og þetta er aldrei gaman að Guð skuli vera, af því við vorum, Sibba hringdi ekki í það og sagði, strákar, hvað þið að tala um? Við ætlum að tala um það sama. Það var ekki svoleiðis, þetta var bara eitthvað sem var að gerast og Guð er að vekja með okkur og það er svo gaman að sjá hvað Guðs andi er að vinna og hvað hann er að tala. Og síðast sunnudag, nú fæ ég að bara stíga inn í áframhaldi hjá mér síðasta sunnudag. Já, það var nú ekki meiningin, en nú ætlum ég að gera það bara örstutt. Klukkan hvað, já, passar. Og við minntust á það að árið 318 að þá var kristin trú gjörð að ríkistrú í rómverska heimsveldinu. Þá voru kristnir menn, hugsið ykkur, búin að gjörbreyta rómverska heimsveldinu. Ég með hefur bara búin að umbylta heiminum, hinu þekkta heimi. Og það gerðu þeir í kærleik og krafti sem að hefur alltaf verið ætlunin að kirkjan hefði og geymdi innum eins og framgengi í. Það var aldrei ætlunin að sá kraftur dofnaði eða sofnaði eða við myndum breytast í svona minjasafn. Þú veist, öll góð söfn eru lifandi söfn. Öll góð söfn eru þannig að það er stífellt verið að bæti og það er eitthvað að gerast og eitthvað að koma nýtt og fara og svo framvegis. Og kirkjan er svolítið svoleiðis. Hún þarf að vera lifandi og kröftug. Eitt af því sem við minntust á þetta við allir vorum að spjalla saman, eitt af því sem að Konstantínus, keisari, sá, því það voru ofsóknir gegn kristnumönnum og þeir voru bara réttræpir. Eitt af því sem var leyfilegt og það voru bara æskilegt, það voru ekki bara lög sem leyfðu það, heldur var það æskilegt að það var barnaútburður. Það var bara æskilegt að fólk losaði sig við börn sem voru svona kvöð og pína og svona byrði á heimilinu og þeir settu þannig að börn voru borin út og þau voru skilin eftir. Eitt af þessum kristnir menn gerðu, kristin kirkja tók þessi litlu börn, fór á staðinni þar sem að Rómverjar voru að bera út og íbúar rómverska heimsveldisins voru að bera út börnin sín, fóru, tóku börnin og óluðu upp eins og sín og þeirra börn. Þeir eru vitni að þessu. Þetta hafði áhrif á þá. Hvaðan kemur þessi kærleikur? Hefur ekki nóg með þín eigin börn? Þarf það að vera að safna þér 5-6 öðrum börnum sem að foreldrar vilja ekki hvað sem er. En þarna var lífið. Þetta er það sem köllun kirkjunnar er. Það er að koma í líf, varðveita líf, breyta því sem að þarf að breyta og svo framvegis. Og eitt af því sem að við höfum rætt mikið við höfum rætt söguna svolítið og síðan höfum við verið að skoða, út á hvað gekk þetta, það er einhver einfaldleiki, það er einhver einfalt og ef við skoðum það, ég ætla að leyfa Páli að tala, eru til í það?
leifum Páli að tala og sjáum hvað hann segir. Í Galatabréfinu. Páll segir svona í 1. kafla. Hann sagði ekki, ég heyri það samt alveg, sko. Næsta setningin þessi, mig furðar. Þetta frá 7. vers í 1. kafla Galata. Mig furðar að þið svo fljótt láti snúast frá honum sem kallaði ykkur í náð Krists. Ég bara skil ekkert í ykkur. Hvað eru fljótt að láta beygja ykkur af leið því að það búið að kalla ykkur í náð Krists. Og þeir hafið sko snúist við til annars konar fagnaðarerindis. Það þó ekkert fagnaðarerindi, heldur það einhverjir að trufla ykkur og vilja umhverfa fagnaðarerindinu Krist. En þótt jafnvel ég eða engill frá himni færi að boða ykkur annað fagnaðarerindi en það sem ég hef boðað ykkur, þá sé hann bölvaður. Eins og ég hef áður sagt, eins segi nú aftur, ef nokkur boðar ykkur annað fagnaðarerindi en það sem þið hafið numið, þá sé hann bölvaður. Það læti ykkur vita, bræður mínir, aðeins niðar í 11. versi og systur að fagnaðarerindi sem ég hef boðað ekki mannaverk. Ekki hefur tekið við því af manni, né látið kenna mér það, heldur hefur Jesús Kristi ópenbera mér það. Þarna segir Páll, það eitthvað í gangi, eitthvað í kennsla sem fagnaðarerindi Jesú Krist. Þetta fagnaðarerindi fyrir mörgum heimska. Af því að það svo einfalt. Það svo án þess að þú þurfir að gera neitt að það mannlega séð ekki rökrétt. En Páll segir, Páll postuli fer út úr Jerúsalem og úr Antíókíu og hann fer allan heiminn, hann fer Litlu Asíu og hann predikar fagnaðarerindið. Síðan kemur hann Galatíja var í dag þessum Tyrklandi stórt svæði í Tyrklandi og hann skrifa þeim bréf og segir, heyrðu, hver búin að snúa ykkur? Ég meina, það bara liðin örskammur tími, ég var hjá ykkur og það þegar búið, sjáu hvað fljótt að snjóa yfir og auðvelt að koma með hluti inn sem að þvælast fyrir. Hann segir, það bara menn sem vilja afvegaleiða ykkur. Heyrðu, við erum hér 2000 árum seinna. Hve mikið ryk búið að slá í augun okkur? Þetta það sem við erum að skoða. Hann segir einfallega, ég boðaði ykkur fagnaðarerindið og jafnvel þó að engill komi af himnum standi beint fyrir fram ykkur og segi ykkur eitthvað annað, þá sé hann bölvaður. Það rangt. Þetta stórt, hvað hann tekur stórt í munn. En hann hættir ekki. Þó að ég fái nýja opinberun og kenni ykkur, þá ég bölvaður. Það breytir engu, það sem ég sagði ykkur fyrst fagnaðarerindið því að það það sem Jesús gaf mér. Og þetta, elsku vinur, það sem að við viljum standa fyrir, fagnaðarerindi Jesú Krist. Þetta það sem kirkja Kristi kölluð til. Við í gegnum tíðina höfum tapað eða missjónar oft á þessu. Ég myndist á það síðast muniði að þegar við missum sjónar á fagnaðarerindin fyrir daginn í dag, þá horfum við á fagnaðarerindi sem var, sem að hann fór á krossin fyrir mig, sem alveg satt, og fagnaðarerindi sem verður, hann mun koma aftur í dýrð. En fagnaðarerindi í dag þú ert hólpin fyrir Guðs náð og heilugum anda útelt yfir lífið þitt. Guð hefur sætt heiminn við sig. Hann dús og sáttur við þig, tilbúin til að taka og gefa þig líf. Við erum búin að minnast á það og koma nokkur sinnum fyrir henni dag. Þetta með þörfina, hvað við erum að ganga í gegnum, hvers þurfandi við erum ekki í heiminum í dag. Sjáu þessa veiru. Ég menn, það breytir, hún fer ekki í manngerð, við sjáum hann ekki einu sinni, hún fer ekki í manngerðnálit. Trump laður á spítala þessi, laður á spítala hinn og þessi, það breytir engu hver maðurinn eða konan. Ég var að hugsa daginn, hérna þessi litla, ósýnilega
veira. Hingað og þangað ferðin heiminn, þar meðal okkar góða landi. Og hún bara nærri því að slátra svona globalization, einhver svona nattvæðingu. Menn hættir að ferðast, ekki hægt að ferðast. Þú fer einhver flugvöll og það bara 5 manns einhvers staðar. Sjá hvað, þetta gjörbreytt og þetta bara lítið, ef ekki bara segja kvikindi. Já, sem að gjörbylta öllu. Við þurfum fagnarindið Jesú Kristi. Ekki bara til að berast gegn veirunni, en svo sannarlega þar, heldur bara fyrir líf okkar allt. Þá þurfum við fagnarindið. Kristindómurinn ekki, eins og ég sagði áðan, minjastofnun. Kristin kirkja ekki minjastofnun. Við erum ekki safnverðir. Vonbrigði fyrir sumum. Átta mig á því, vonbrigði fyrir sumum. Sumir vilja bara vera í því. Það svo þægilegt nefnilega að sjá það. Það svo þægilegt að vera bara safnverður. Þú veist, það búið að gera þetta. Einu sinni var ég í þessu kafi, ég bjóð til þetta safn með einhverjum finna, en nú ég bara að passa það. Ekki satt? Og við viljum það, við eigum ekki að vera það. Við eigum ekki að vera það. Hvað kristindómurinn? Við tölum kristin sið, kristna arfleið sem við eigum svo sannarlega hér í þessu landi. Og það var það síðasta sem ég gerði að fara að segja að hún var vond og ég vildi hann ekki. Nei. En það ekki kristindómurinn. Það það sem kristindómur hefur búið til og sumt af því erum við ægilega hrifin af og annað erum við ekki rosalega hrifin af. Því að þegar snjóar yfir fagnarindið, þá býr kristindómurinn til alls konar. Eins og fyrirverandi borgarstjóri sagði. Alls konar. Skilur hvað að fara? Þetta skiptir öllu máli. Ef kristindómurinn snýst hefðir og arfleið, þá þurfum við ekkert að gera svo mikið, því þá getum við bara haldið safninu til haga og passa það að það vonda sem við lifitaka og breyta því geti ekki breyti. En ef við trúum á fagnarindið Jesú Kristi, þá erum við með allt annað í höndunum. Þá erum við með kraft Guðs til að umbreyta og bylta ekki bara einstaklingum, heldur heilu þjóðfélögunum. Það segir í Mattheusar Guðspjalli að allt fagnarindi Guðsríkisins verður predikað allan heim og allar þjóðir, ekki bara allir einstaklingar, þjóðirnar, heilu þjóðirnar muni heyra og meðtaka fagnarindi Jesú Krist. Ég vil sjá fagnarindisins byltingu á Íslandi, vakningu fagnarindisins, að við vöknum upp til lífsins það sem að hann hefur gefið okkur í Kristi. Þið með? Þetta kraftur Guðs, kraftur Guðs. Kristindómur án fagnarindisins faktisk ekki kristindómur. Það það sem Páll var að segja með það. Leið þú blandar ykkur í hann, þá þetta ekki lengur kristindómur. Þú ætlar að baka súrdegsbrauð, sykurlaust, þá setur ekki sykur í það. Þú setur ekki efni inn í dótið svo þetta að búa til ef það á að vera ekta. Og þetta það sem Páll var að segja. Látið ekki plata ykkur. Það búið að vera að blanda inn í ykkur dót sem ekki hluti af fagnarindinu. Það verið að reyna að gera ykkur frammistöðu kristinn. Í staði fyrir fagnarindi náðarinnar sem þú tekur óverðskuldað. Þá hafi ég gengið inn í frammistöðu kristindóm. Ég hef verið þar. Sekur. Það sem verra var, ég var ekki sjálfur í frammistöðu kristindómum eingöngu. Ég gerist frammistöðu lögga. Hver hefur ekki verið það? Ekki þið. Ég veit að þið hafi aldrei gert það, verið að segja öðru til hvernig þau að lifa. Ég hef gert það. Þetta gengur ekki sko. Þú veist, eða hvernig svo gerir þetta. Fyrirgefið.
svo vitlaus, ég ætla ekki að segja ég, en svo vitlaus var ég allavega. Ég meina, ég fullorðinn maður núna, ég ekki lengur þessi úlingur blautur bak við eyrun. Nú ég bara gamall maður blautur bak við eyrun. Nei. Já, síungur. The 60s is the new 40s. Ég heyri það daginn. 60s is the new 40s, við erum í góðum stað. Sjáum við til. Rabbi, kýmur. Sjáum við til. Frammistöðu kristindómurinn kallar á frammistöðu löggur. Vegna þess að ef við erum bara með lögmálið og lögin og hvernig þú átt að hegða þér, hvernig þú átt að vera, hvað má segja, hvernig þú átt að hugsa, hvernig þú átt að klæða þig, hvernig þú átt að standa, hvernig þú átt að sitja og svo framvegis, þá þurfum við einhvern til að passa það. Því það náttúrulega ekki hægt að treysta börnunum. Óvitunum í Kristi til að hegða sér almennilega. Það bara ekki hægt. En ég sem búin að vera kristinn alveg í 6 mánuði, þú veist, ég get sagt þeim hvernig á að vera, því að heilagur andi sýndi mér það. Sorry. Þetta virkar ekki. En eins og ég segi aftur, þið ekki sekur um þetta, ég hef verið sekur um þetta. Fagnaðarendi náðarinnar krafturinn sem leysir fólkið. Ég þarf ekkert að reyna að siða fólk til með það. Guðs, ef Guð kemst að í lífi fólks, þá umbreytir hann. Munið því að, ég held ég hef einhvern veginn sagt þetta, en ef ekki þá segi ég það bara aftur, ef ég hef ekki sagt það, þá segi ég fyrsta sinn, annars aftur. Ef að þið finnir stórkostlegt málverk, stórt málverk, það alveg bara 3-4 metrar, eitthvað hjúts, bara veggmálverk alveg. En þið sjáu ekki hvað mynd þetta er. Þetta bara svo skítugt, þetta gamalt, þetta fannst einhvers staðar svona í geymslu, þetta bara svona nánast drasl. En áður við hendu því, þá ætlum við vera alveg viss, því að það var einhvers sem sagði, þetta gæti verið Rembrandt. Ok. Þá fer ég ekki með fægiskóflu og kýttispaða að þrífa málverkið. Ef þetta málverk eftir mig, myndi ég kannski gera það, því það var ekki mikilsvirði. En ef þetta er hugsanlegt við Rembrandt, þá er þetta svo mikilsvirði að það eru bara helstu sérfræðingar sem geta hreinsað og gert það klárt. Svo ég tala við bresku safni, þjóðminjasafni, myndlistasafni, hvað nú í Bretlandi, því þeir kunni þetta. Einhver á Íslandi örugglega líka. Þeir koma, þetta er bara eins og, þú veist, þeir eru lengi og það er passað þegar þú ert að þrífa að fara ekki ofan í litina sem eru undir. Smátt og smátt kemur alveg dýrðarinn að mála ekki ljós. 100 milljónum króna virði, því þetta er nýtt málverk eftir Rembrandt sem ég hefði getað eyðilagt. Nú ætla ég að segja ykkur, hver einstaklingur er miklu dýrmætari heldur en málverki hans Rembrandt, miklu dýrmætari. Hversinu óskupur mætti ég þá ekki að fá sérfræðinginn til að hreinsa það? Nei, ég ætla að gera það sjálfur með mínum kýttispaða og ég eyðileg lífið. Kristur hreinsar. Og ég ætla að enda með þessu hérna. Hlustið á þetta. Úr Rómarbréfinu. Ég fyrirverð mig ekki. Ég skammast mín ekki fyrir fagnaðarerindið. Ég veit fólk, kristið fólk, sem skammast sig fyrir fagnaðarerindið. Af hverju ættum við að skammast okkur fyrir fagnaðarerindið? Ástæðan fyrir við skammast okkar hugsanlega, enginn hér, ég veit það ekki þið, fullt öðru fólki sem gera, er
það er búið að slá svo mikið dust og ryki í það að það eru máttlaus og kraftlaus. Það er búið að þynna það svo mikið út að það er engin selta í því lengur. Það er orðið svo vanmáttugt að það eina sem þú hefur þegar einhver kemur í gegn fagnaröndun í þér, þá reynir að færa ykkur rök fyrir ykkur og einhver kjaftar þið bara út af borðinu strax. Því þú hefur engin rök. En ef þú hefur kraftinn, þá er engin sem kjaftar út af borðinu. Krafturinn er það sem skiptir máli. Og hlustiði, Páll segir, ég skammast mín ekki fyrir fagnarerindið. Af hverju? Því að það er kraftur Guðs sem frelsar hvern þann mann sem trúir, gyðinginn fyrst, síðan aðra, og réttlæti Guðs opinberast í því, hverju? Í fagnarerindinu, fyrir trú til trúar, eins og ritað er hinn réttláti mun lifa fyrir trú. Þetta er fagnarerindið og vegna þess að það er svo máttugt, svo kröftugt í heilugum anda að það er engin ástæða til að skamma sín. Býtu, á hverju ætti ég að skammast þín ef ég get hjálpa þér í krafti Guðs? Hvað sem er ósköpunum? Er það ekki bara dásanlegt? Það er bara dásanlegt. Þetta er það sem frumkirkjan hafði. Þetta er fagnarerindi sem umbreytti heiminum. Þú og ég eigum þetta sama. Við eigum þetta. Og ég segi við ykkur öll, þessi kraftur er hér til að breyta þínu lífi, hafa áhrif á þitt líf, hjálpa þér í fjármálunum, hjálpa þér í heilsunniðinni, hjálpa þér í fjölskylduðinni, reisa þig upp, hjálpa þér í vinnunniðinni, atvinnuleysunniðinni hugsanlega. Krafturinn er hér til að breyta öllu í lífið þínu. Það er kraftur fagnarerindisins í Jesú Kristi. Við skulum biðja. Faðir minn, við þökkum þér fyrir náðin og miskunn. Þökkum fyrir fagnarerindið í Jesú Kristi, sem er kraftur Guðs til frelsunar hverri sál, og í því birtist réttlæti þitt, Guð. Það réttlæti sem segir, ég hef búin að eiga við syndina í mannkyninu. Ég hef búin að sætta heiminn við mig. Meiri fagnarerindi er ekki hægt að fá. Þakka þér, Jesús. Hjálpa okkur, Drottinn minn. Til að meðtaka, lifa og framganga í þessu sem einstaklingar sem kirkja á hreinan og tæran máta. Það sem þú, þinn kærleikur, þinn kraftur leysist á meðal okkar. Drottinn, ég bið fyrir hverjum hér inni, fyrir anda þinn, að þú starfur og verkir og vinnir. Þú þekkir hverja sál hérna og þú þekkir hverja sál sem er að horfa og hlusta. Þú veist nákvæmlega hvað hver er að ganga í gegnum. Hvað er að bröltast innra með þeim og brjótast þannig að hugsalega veldur mannlegan eða hugarangur eða eitthvað. Drottinn, þú þekkir þetta. Og við biðjum að mæta fyrir anda þinn núna í Jesú nafni og opinbera fagnarerindið Krists inn í líf hvers og eins. Takk, Jesús. Halleluja. Ef þú ert að hlusta og þú hefur aldrei meðtekið þetta fagnarerindi inn í þitt líf, þá langar mig að bjóða þér að biðja með okkur. Ég skal biðja undan, bið þú bara á eftir, skal leiða þig í bæninni. Himneski Faðir, ég þakka þér að þú hefur gefið mig fagnarerindi sem mig langar nú til að þekkja. Þess vegna kem ég til þín og ég bið að hreinsa líf mitt. Því ég er dýrmættari heldur en Rembrandt málverk. Hreinsaðu líf mitt. Ég vil tilheyra þér. Endurfæddu anda minn og gef mér af anda þínum. Í Jesú nafni. Amen. Halleluja. Út af COVID þá erum við
ekki að bjóða fólki að koma hérna í nánd í fyrirbæn. En við viljum samt sem áður biðja fyrir ykkur og munum gera það. En ef það eitthvað sérstakt bænarefni sem þú vilt koma á framfæri, þá biðjum að setja það í baukinn. Ekki baukarnir hérna hjá okkur, bræður? Já. Og eins getið þið bara hringt eða skrifað okkur post ef það eru sérstakt bænarefni. Guð bless ykkur, elsku vinir. Nú breytist þetta allt á morgun, þannig að við munum auglýsa og láta ykkur vita hvernig við tökumst á við þetta í þessu nýja gamla systemi sem byrjar á miðnætti í kvöld. Guð geymi ykkur, elsku vinir.